Betlehemni guai nogo Bethangai saasayka Borokni sumsok suna bagai Singsaro boleh paika Betlehemni guai nogo Bethangai saasayka Borokni sumsok suna bagai Singsaro boleh paika Bono muthang naisa, bono iyot naisa, bono muthang naisa, bono iyot naisa, sino hamzat naisa kaito. Bono muthang naisa, bono iyot naisa, sino hamzat naisa kaito. Betlehemni guai nogo, muthang naisa asaika. Jotoni pagi boleh asaika Sini susok saya rono boleh nakarna Subrai jisuno khabar chakle lagaina O achhani salo chakle tai thaka Beri kenan jotoni pagi boleh asaika Sini susok saya rono boleh nakarna Subrai jisuno khabar chakle lagaina O achhani salo chakle tai thaka Aiti bayaro musana Kapang seranggai bono yasagna Aiti jalaro masanai Khapang shirangai bono yachagai La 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 Betlehemni guai nogo Betang naisa asaika Borokni sumsok suna bagai Sengsaro boleh paika Bono muthang naisa, bono iyot naisa, bono muthang naisa, bono iyot naisa, sino hamzat naisa kaito. Bono muthang naisa, bono iyot naisa, sino hamzat naisa kaito Betlehemni guai nogo, betang naisa asaika. Wana kiri nasle joli kibir laina Hamza khairo ma baike nakar laisina Ani nini hulaya hui kathai talaina Subrai jisuni kabar chakle talaina Wana kiri nasle joli kibir laina Hamza khairo ma baike nakar laisina Ani nini hulaya hui kathai talaina Subrai jisuni kabar chakle talaina Aiti salai ro musana Apang seranggai bono yasagna Aiti bayaro masanai Khapang shirangai bono yachagai La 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 Betlehemni guai nogo Betang naisa asaika Borokni sumsok suna bagai Singsaro boleh paika Betlehemni guai nogo Bethangai saasayka Borokni sumsok suna bagai Singsaro boleh paika Bono
thang này sa bono kiyot này sa bono thang này sa bono kiyot này sa sungo hamzak này sa kai to bono người thang này sa bono kiyot này sa sungo hamzak này sa kai to Bethlehem ni buai no go thang này sa sai kha